Cek, cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونبيه من خلقه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى تركنا من منهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون كما قال تعالى عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال أيضا واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin jamaah Jumaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita tingkatkan kualitas ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan takwa Allah Subhanahu wa taala akan ampuni segala dosa-dosa kita. Dengan takwa Allah Subhanahu wa taala akan selesaikan masalah-masalah kita. Dengan takwa Allah Subhanahu wa taala akan memberikan surganya. Mudah-mudahan kita termasuk golongan orang-orang yang bertakwa. Hadirin jemaah Jumaah yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Falaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin." Maka jikalau bukan karunia dan rahmatnya Allah, tentu kalian ini pasti menjadi orang-orang yang rugi. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita hari ini di siang ini dihadirkan di tempat yang mulia, diundang oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa haqqun 'alal mazur an yukrima zairahu. Sudah menjadi kewajiban orang yang dikunjungi untuk memuliakan pengunjungnya. Kita ini berkunjung, kita ini sebagai tamunya Allah. Mudah-mudahan segala masalah-masalah kita yang kita hadapi ke dunia ini, maka Allah Subhanahu wa taala akan selesaikan masalah-masalah kita. Dengan karunia Allah dan rahmatnya Allah, kita bisa bersimpuh, kita dapat hadir di tempat ini. Sama-sama kita melaksanakan salah satu kewajiban kita, yaitu sholat Jumat secara berjamaah. Dengan harapan segala rangkaian ibadah kita hari ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah Jumaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita di dalam surah Al-Baqarah ayat 281.
wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudlamun. Wattaqu, dan bertakwalah kalian, takutlah kalian, di mana hari kalian dikembalikan pada hari itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala akan membalas setiap jiwa, setiap orang apa yang mereka lakukan di dunia ini. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita hidup di dunia ini hanya sebentar, hanya sementara. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan umur manusia itu berkisar 60 sampai 70 tahun. Hanya sebentar saja hadirin. Maka kita akan pindah ke tempat yang abadi, yang selama-lamanya. Allah Subhanahu wa taala katakan, "Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir." Maka ketika manusia ini nanti ke akhirat, ada sebahagian yang masuk ke dalam surga, ada sebagian yang masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillahi min dzalik. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apa yang harus kita mempersiapkan ketika kita akan menghadapi nanti pada hari kiamat nanti, yang begitu dahsyatnya terjadi pada hari itu? Tidak ada lain kecuali takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Berbekallah kalian, maka sebaik-baik bekal Allah hanyalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hari kiamat pasti akan terjadi. Padang mahsyar pasti akan terjadi. Di padang mahsyar yang begitu dahsyat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan, nanti pada hari kiamat akan berkumpulnya manusia di padang mahsyar, di mana padang mahsyar itu masya Allah sangat mengerikan. Bahwasanya matahari yang kita rasakan hari ini nanti akan dekat 1 mil. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tidak ada pertolongan pada saat itu kecuali pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Qul lisyafa'atu jami'a. Katakanlah pertolongan itu semuanya hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Maka di sanalah kita akan butuh pertolongan Allah tentunya. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan mandat kepada makhluknya, yaitu 3 jenis syafaat, 3 jenis pertolongan nanti pada hari kiamat, yang tentunya mudah-mudahan ketiganya ini kita bisa mendapatkannya. Amin ya rabbal alamin. Yang pertama yaitu syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdakan, semuanya para nabi, para rasul, doanya ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala secara cash. Sedangkan saya memilih agar doaku ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala nanti pada hari kiamat, saya bisa mensyafaati umatku. Maka aku akan memilih doa itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala agar saya bisa, kata Rasulullah, mensyafaati umatku nanti pada hari kiamat. Buktinya mana? Idza kana yaumul qiyamati syufi'tu faqult. Di dalam hadis, apabila nanti akan terjadi pada hari kiamat, syufi'tu faqult, saya diberikan mandat untuk mensyafaati. Kemudian aku berkata, ya Rabbi, ya Allah, berikanlah, ya Rabbi, ya Allah, berikanlah syafaat, berikanlah pertolongan, ya Allah, kepada orang-orang yang telah mengatakan kalimat la ilaha illallah, yang telah mengatakan kalimat thayyibah la ilaha illallah. Dalam redaksi yang lain, ya Allah, berikanlah ya Allah, masukkanlah ke dalam surga ya Allah, yang ada imannya walaupun imannya itu sebiji sawi ya Allah. Masukkanlah ya Allah, bahkan imannya lebih kecil daripada sebiji sawi ya Allah, masukkanlah ke dalam surga ya Allah. Fayadkhulun, mereka masuk surga. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka syafaat yang pertama ini adalah syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Bagaimana cara kita mendapati syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tentunya yang pertama adalah kita harus berittiba'. Kita harus mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. 24 jam itu adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Misalnya masuk kamar mandi dengan kaki kiri, keluar kamar mandi dengan kaki kanan, lalu baca doa. Kemudian 24 jam itu full dengan sunnah. Maka apabila man ahya bi sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa saja menghidupkan sunnahku, maka dia ini mencintaiku. Barang siapa yang mencintaiku, maka nanti akan masuk surga bersamaku. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Cara yang kedua untuk mendapati syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu berselawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan, "Aulan nas bi yaumal qiyamah aktsaruhum 'alayya salatan." Orang yang berhak mendapatkan syafaatku pada hari kiamat adalah orang yang paling banyak berselawat kepadaku. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jenis syafaat yang kedua adalah syafaat amalan. Syafaat amalan ini yaitu seperti tilawatil Quran. Yang jelas bahwasanya Al-Quran ini adalah kalamullah, yaitu kitab yang mulia, diturunkan dari Allah yang maha mulia, ditempatkan di tempat yang mulia, kemudian diturunkan melalui malaikat yang mulia, lalu diturunkan kepada manusia yang mulia, kemudian diturunkan pula hukumnya kepada umat yang mulia, yaitu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka saking mulianya ini Al-Quran, Al-Quran ini akan dapat memberikan syafaatnya bagi siapa yang membacanya, bagi siapa yang menghafalnya, bagi siapa yang mentadaburi dan mengamalkannya. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Bacalah Al-Quran, maka Al-Quran ini akan datang pada hari kiamat sebagai syafaat bagi orang-orang yang membacanya. Oleh karena itu, marilah kita membaca Al-Quran minimal 1 hari 1 juz, kemudian berjuz di dalam sehari, dan amalan-amalan di bulan suci Ramadan yang lalu kita amalkan di luar bulan suci Ramadan seperti tilawatil Al-Quran. Kemudian syafaat yang ketiga adalah syafaat pertemanan. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, nanti pada hari kiamat banyak orang yang melupakan, bahkan diri sendiri pun nanti di akhirat ini, ya, diri sendiri hanya amalan diri sendiri saja, tanpa amal-amalan yang lain, tanpa melihat amal-amalan yang lain, bantuan orang lain, sendiri-sendiri. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita akan tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala atas perbuatan-perbuatan kita sendiri, bukan orang lain. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, anak, istri, tetangga, teman tidak bisa memberikan pertolongan. Tapi Ibnu Katsir menafsirkan al-akhillau yaumaidin ba'dhum li ba'dhin illa al-muttaqin. Dalam Al-Qur'an, al-akhilla, orang yang berteman sejati. Sejatinya nanti adalah akhirat ini saling bermusuhan, kecuali pertamanya itu dilandasi dengan iman. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apabila anak kita ini kita didik keimanannya, apabila istri kita didik keimanannya, kita didik agamanya, keluarga kita begitu juga, tetangga kita begitu juga, bahkan kampung kita, negara kita didik keimanannya. Insya Allah nanti bukan hanya berkumpul di dunia saja, akan tapi insya Allah berkumpul di surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, itulah jenis syafaat pada hari kiamat yang tentunya kita berharap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala 3 syafaat tersebut kita dapat mendapatkannya. Amin ya rabbal alamin. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita yang masih hidup ini panjang umur, sehat walafiat, dimudahkan rizkinya, halal dan barakah. Mudah-mudahan segala hajat-hajat kita
dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala masalah-masalah kita diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Anak cucu kita dijadikan anak-anak yang soleh solehah, alimah alimah, da'i da'iyah, dan hafiz dan hafizah. Amin ya rabbal alamin. Qala ta'ala azza wa jal ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا وطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما في آيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وكان الله على كل شيء قديرا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونبيه من خلقه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى تركنا من منهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون كما قال تعالى عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال أيضا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا عيبا إلا سترته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. يا غافر الذنوب اغفر ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا الآخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الذي يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة. الله أكبر الله